Oke, okay, kali ini kita mau bikin menu buat buka puasa atau sahur. Praktis banget! Ada lima siung bawang putih, kita geprek semuanya. ada satu siung bawang bombay ada daging ayam file kita cincang kasar potong-potong nanti kita akan copot lebih buat memudahkan saja dan satu buah wortel kita parut sekarang kita mau tumis bawang putih dan bawang bombay kebetulan minyaknya sudah kita panaskan langsung kita masukkan kita tumis sampai harum ya kita tumis sampai harum ini sudah harum kita angkat sekarang kita mau copot daging ayamnya ini kita copot separuh dulu ya ini kita masukkan bawang-bawang yang tadi kita tumis kita taruh separuh dulu garam, kaldu bubuk, lada bubuk saus tiram Oke, okay, ini sudah halus. Kita tambahkan 2 butir telur. Dan ada 4 lembar roti tawar. Kita masukkan wortel yang sudah kita parut, terigu, sagu. Sekarang kita lanjut, kita chopper lagi. Oke, ini semua sudah tercampur rata. Kita gabungkan dengan adonan yang sudah kita chopper juga, kita jadikan satu. ini Jadi karena adonannya banyak jadi kita bagi dua ini kita gabung oke ini adonannya sudah tercampur semua sekarang kita olah menjadi makanan yang siap saji untuk persiapan sahur dan buka puasa oke kita rendam kulit tahu dulu ini ada tiga lembar kita rendam dulu biar agak lemas oke sekarang kita mau kukus saya menggunakan loyang 8x8, 8, panjangnya 22. Sebelumnya kita oles dengan minyak. Kita isi adonannya, masukkan ke loyang. Seperti ini nanti kita akan kukus oke nih kulit kembang tahunya sudah kita rendam dan sudah layu sekarang kita isi dengan adonan ini ini juga nanti kita akan kukus bareng nugget kita gulung seperti ini nanti kita akan kukus bareng dengan nuggetnya oke sekarang kita mau bikin ekado ini kulit kembang tahu yang sudah direndam kita Gula. Ini tangan kita, kita kasih minyak goreng, tidak lengket. Kita ambil adonan kurang lebih, terus sendok makan, kita kasih. Telur puyuh kita bungkus, telur puyuhnya dengan adonan. Oke, setelah telur puyuhnya terbungkus semuanya, kita masukkan di kulit kembang tahu. Kita bungkus, kita ikat dengan bantuan benang. seperti ini nanti kita akan kukus juga bersama dengan nugget dan shrimp roll lakukan terus sampai habis oke okay, sahab, so, udah jadi nih dari satu adonan bisa jadi tiga jenis macam masakan ini cocok banget di frozen food buat persiapan, sahur, dan buka puasa setelah ini kita akan kukus kukusannya sedang dipanaskan oke, okay, tunggu dulu Oke, kukusannya sudah panas Ini saya lapisi daun pisang Saya minyakin dulu ya nanti enak Nampilnya nggak lengket Ini ayam gulung atau Slim roll yang Suka ada di roka bento Ini nuggetnya Ini ekado cocok banget buat persiapan sahur atau buka puasa karena dari satu adonan bisa jadi tiga jenis macam masakan ya kita kukus sampai matang kurang lebih 30 sampai 45 menit oke semuanya sudah matang setelah kita kukus selama 30 menit kita matikan setelah dingin baru kita angkat oke ini udah dingin sekarang kita mau gunting benang yang tadi kita pakai buat bikin ekado ya nah ini sudah kebentuk jadi bisa langsung kita gunting jadi, biar gorengnya jadi udah gak ada benangnya kita gunting semua ya bun oke okay, nuggetnya kita potong-potong jadinya banyak ya bun nah, ini bisa kita bagi tiga jadi memanjang setelah so, itu baru kita panir kan terus sampai habis oke sekarang yang ini kita potong so, ini potongnya nyerong ini setelah kita potong-potong kita taruh kulkas nyambung jadi buat persiapan kalau buka atau sahur nggak perlu repot lagi mudah dan praktis bikinnya dari satu adonan bisa jadi tiga jenis macam masakan dan ini anak-anak pasti suka kayak gini tinggal kita goreng aja Oke ini yang nuggetnya mau kita panir kalau yang ini slim rollnya bisa kita masukkan kulkas atau mau langsung digoreng. Ekadonya juga begitu, bisa kita goreng langsung atau kita mau simpen di kulkas. Oke, sekarang kita mau panir. Ada dua butir telur. Kita kocok lepas, ambil satu. Kita balurkan ke telur. Kita balurkan ke tepung panir. Sampai semuanya merata. Oke, lakukan terus sampai semuanya habis. Oke, ini kalau kita mau jualan, kita bisa kemas seperti ini, dimikain, bisa jadi ide jualan frozen food. Nah, nanti kalau buat sahur ataupun buka puasa tinggal diambil, tinggal kita goreng aja. Pokoknya jadi satu adonan ini bisa jadi berbagai macam jenis. Progen put, ada roll ada nugget, ada ekado. Wah, pokoknya mantap deh. Jangan lupa ya ditonton videonya sampai habis. Oke, sekarang kita akan goreng masing-masing jenis ini kita cobain. Oke, minyaknya sudah panas kita goreng. ini Gorengnya nggak perlu minyak banyak ya minyak lagi mahal. Oke, sudah matang, kita angkat. Ini cocok banget dicocol sama saus atau mayones buat anak-anak yang nggak doyan makan, yang susah makan bisa dibuatin ini untuk buka dan sahur. Praktis banget ya, Bun. Satu adonan jadi tiga jenis macam masakan. Oke, okay, sudah selesai Oke, okay, ini yang sudah kita goreng Jadi ini ide bisnis Jual frozen bisa Jual mateng bisa ya Multi fungsi Ide bisnis menjelang bulan puasa Jual lauk-lauk Frozen food Bisa jual mateng Atau jual frozen